Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Ama suwa ama llulla ama qilla ama taqñatanchikpaq kichkan wawqillakuna panikuna. Kaynatari chayaykaramuchkanchik revista semanal Rimariyninchik nisqan programanchikwan kunan prácticamente suqta punchaw domingo suqta punchaw octubre killa wawqillakuna panikuna. Paqarintaq feriado, feriado nichkanku, feriado no laborable, mama samakuy punchaw. Atrasakunmi chay feriadokunaqa, maninchu. Pero igual ya trabajaqkunapaq samakuy punchaw. Principalmente en instituciones públicaspi kaqkunallapaq, ya wakiqkunapaq feriadopis kanchu. Wawqillakuna panikuna kay willakuy riki kunan kay tutapaq conductor camioneta mamallay mama tayta chillay tayta riki chukarusqa camioneta huk camión riki chaypi riki chay camionetapi kaq ancha kirisqa wawqillakuna panikuna furgoneta furgoneta mana camión chaninchikmi taksa taksa carrochata furgoneta ninku realidad riki chay pasakurqa más o menos 9 de la mañana día Puquio Nazca riki wawqillakuna panichallaykuna kaypas chay accidente chusmi sí pues Cora Cora. Bueno, kay iskaytawan compañaykusunchik kay willakuyman. A ver, vamos a ver ahora sí. Entonces, chay accidente pasakurun wawqillaykuna panchallaykuna rikaw kay Puquio Nazca marca Toyota placa rodaje A6D 005 chay aparqa tayta Nico payriki tarikullachkan Hospital de Apoyo Puquio nisqanpi. Chaynataq acompañaqninñataq kasqa mama Elizabeth payqa manas ancha kirisqachu tumpa tumpallasa. Payñataq riki chay cinturonnin nisqanta churakurullarqa y paykuna chay Abancaymanta hamunmanku kasqa y chay accidente pasakurun riki chay furgonetawan chocarullasqaku riki wawqichallay panichallay. Pas accidente wawqillaykuna panillaykuna wak Cora Cora lawpi Parinacochas suegranman watukuq risqa riki wawqillaykuna panillaykuna. Suegran wañuy patanpiña kachkan, suegrayta aviaramusaq nispa illallarqa. Chay illasqanpi suegrantaqa puntarun wawqillaykuna, suegrantaqa puntarun. Ni suegranmanqa chayanpaschu. Pay illarirqa kay bus interprovincial nisqanpi wawqillaykuna panillaykuna. Y chay risqanpi chocarurqa rikaw y chaypitaq wañukullanman kasqa. Apoyo médico nisqan faltanman karqa. Mana pipas auxiliaykuqnin kallarqachu chaynapi wañukullarqa rikaw. Hospital de Apoyo Puquio no, Cora Cora, Cora Cora chaymansi apanmanku kasqa, pero chaymanta riki nin mejor apasunchik referencia, bueno, chaykama wañukullan riki más o menos kay warmiqa kanman karqa 51 watayuq. chay descompensación nisqa llakiwanchik chay presión nisqan wicharikurullarqa hina mana atirqañachu suegranman despediq riqa kikin despedikurun riki. Pero nichkanku por falta de atención, claro, imayna empresapiqa atención karunqa apanku apanankukamaqa chay wañuy patanpiña riki. Bueno, empresapiqa lliwpa pasajerolla y carro apaqpas choferlla, mana primeros auxilios chaykunata a veces mana riki yachankuchu. Chay mal kaptinqa hospital, hospital, a ver maypitaq kachkan posta, posta. A veces carreterapiqa postapas cercallapichu, hasta llaqtakama chayanankamaraq chaykama riki chay sasachakuy venciykullan cuerpon manaña aguantarqañachu wawqillaykuna panillaykuna. Chaymanta niykurunku hospitalpiqa wañukusqañam nispa. Y Pukyu morgueman aparullanku chaypi riki ayllukuna rispa recogemunan riki entonces suegranpas kawsachkanraq, suegran despediq riqa ni chayanpaschu wawqillaykuna panchillaykuna chayna riki wañuy wañuyqa ima punchawpas imanapipas maypipas chaypipas purichkaptikipas illachkaptikipas samachkaptikipas wañuy apakuspaqa apakullasunki wawqillaykuna panchillaykuna. Chaynata riki chaynallataq kaypi mas rimariy wawqillay panichallay. Bueno, aunque kayqa políticamente aynataña rimasunchik elecciones 2026 nisqanmanta rikaw. Kunan kaypi riki rimasunchik tayta Antauro, Antauro Humala. Yachasqanchik hina pay riki ña uchku wasimanta lluqsiramunña partido político kachkan Antauro nisqan sutiyuq ama partidonwan rinanpaq ama candidato kananpaq denunciarunku partidonta porque partido mana cumplinchu como cualquier partido político huk ruraykunapiña kachkan chay partidonqa nispa denunciarunku poder judicialpa makinpi kachkan kay partidon riki wawqillaykuna panikuna porque nichkanku rikaw anulaychik chay tayta Antauropa chay partidonta partidonpas Antaurollataq sutin rikaw sutinta riki apan pero en realidad riki sigla nisqanmi rikaw porque achka rimaykunam chay Antauropi kachkan rikaw Alianza Nacional Trabajadores, Agricultores, Universitarios, chayna largolla largo sutin riki ya chay Antauro riki. Entonces a propósito chay tupachinku riki sutinman tupananpaq rikaw. Entonces candidateachkan ya perdieron rikaw, perdieron kay mama Boluartewan y kunan partidontapas anulaytaña munachkanku. Pero imataq pasakuchkan paysi riki chay alianza nisqanta ruraykullan. Kunanqa Juntos por el Perú nisqanwansi casarakuyku nin wawqillaykuna pallaykuna. Juntos por el Perú mama Veronicawan imahina hayk'ayna tayta Antaurito imaynama chayqa aw mama Veronicawanqa burlachu chay allin willakuychu chay Antauro imapitaq piensachkan mama Veronicawan kuskanchakunanpaqqa este partido está más wayrasqa carcelpi kaspaqa maqtacha rimay karqa Antauromanta lluqsiramunqa gobernaykunqa vamos a fusilar a todos los presidelincuentes kunankama chay rimaynin kachkarqa fusilasunchikmi nispa qallaykuyllanpiqa chay giranta rurarqa runa suyarqa sisinaña Abancayman chayarqa susinaña Ayacuchoman hamurqa igual este huklawkunaman rirqa igual pero kunanqa tayta Castillo lluqsirusqanmanta porque manas tayta Castillo uchku wasiman apaykusuptinqa lluqsiramusqa campaña electoral Hinaspa nirqayku vamos a hacer un meeting con este 1 millón nispa nirqayku, vamos a movilizar, chaykama astintas hurqurunku, pero una este Boluarteña yaykurun. Chaypi llapa llaqta movilizakuptin riki payta nirqaku lideray chay movilizacionta qarquysi igual. Mana, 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 mana nispa mana munakurqachu. Yo voy a movilizar mis medio millón de reservistas, 1 millón de reservistas, nispa yanqalla riman. Ni chulla reservistatapas movilizanchu. Y chaywan llapa runa yanqañam chay runaqa yanqa rimaq nispa payku hinalla chay jirankunata ruwachkan manaña chay qallaykuyninpi hinañachu. Qallaykuyninpiqa maqtacha t'antarutaqa suyakurqaku imatapas hinaña rikaw. Un outsider, aunque riqsisqa pero igual, outsider imaynanpi wakiq politicokunamanta musuq rikaw, porque payqa revolucionario, andahuaylazo chaynakuna ruwaqmi. Entonces kay politicapiqa riki maqta maqta rimakuyninwan vamos a fusilar kayta ruwasun wakta ruwasun, vamos a movilizar medio millón de reservistas. Y chay mana reservistakuna movilizasqanpi, movilizanmanmi karqa aunque sea manaña, simplemente queremos la paz nispallañapas artispapas movilizanman karqa, uf, chaychallapaq kanman karqa riki, aytapis ha movilizado nispa runaqa riki creenman karqa, mana movilizanchu ni chullatapas yanqa rimayllapi karqa yanqa runata creekachin engañaykun, entonces ya pues Antauro se fue de patas arriba, ninchiraq, patas arriba. Ahí está pues Juntos por el Perú de Verónica. Kay nantawan hawanman churaykusunchik. Ahí está también sus partido Verónica. Kunanqa nin chay brazo derechontapas qaryarunsi. Ari ñuqallaypas antauristama karqani, pero mana directamente este fundación ni chaykuna participarqa, aunque niwarqaku participay nispa, pero por tema de kay qamkunaman noticia apamunayrayku siempre partidokunamanta karun karunlla kachkanchik, mana riki participanchikchu directamente rikaw, porque mana chayqa riki partido defendiqtanchik karuyman ñuqallaypas, pero quizás algún día vamos a tener partido o kaqnin partidoman afiliakusunchik, quién sabe, ¿no? Algún día si algún partido político me convence, algún su principio, chaymanta politicapi tayta Ricardo Belmont yanqapas yanqa observanakunku. En fin, eso es Antauro, pues, ¿no? Registrontapas o inscripcionninpatapas Belmontpata yanqa observa en vez de ya, tayta Belmont qillqakuri, qampas qillqakuri, ñuqayqa qillqakuri, lliw qillqakurunchik, puro qamkuna colocaykunkichik unos 20 congresistas, nosotros unos 20 congresistas, el otro unos 20 congresistas, ya tenemos 60 congresistas. Ya, chay chaypi hukaqnintawan alianza ruraykusunchik, ya vamos a tener otros 10 congresistas, ya tenemos 70 congresistas asegurado. Asegurado, ¿no? No son estrategas, pues wawqillaykuna pallaykuna. Kikillankupaq munaqchusmi kanku, chaynamanta nisuanchik, ñuqapas estoy un poco decepcionado. Casi todos, como todo pueblo peruano, rikaw, Antauropi karqa esperanza hina rikaw. Ñuqam allicharusaq kay Perú suyuta nispa. Kunanqa JP wan kuskanchakuyku. Ay, vidallay vida, imam pasakun kay politiconchikkunawan. Imaynanpitaq a ver chay. Ahí está, incluso Diario Viral. Anuncia, a ver, ¿cuándo ha sido esto? Diario Viral y diario kunaña se rikurikamunpas. Parece que es un periódico o revista, no sé, imayka compas. A ver, un poquito vamos a sacar imata kay pasarukun. Ah, no quiere pues, ah. Tiene su imaninmi chay. Protección, rikaw. Pero no interesa, vamos, ahí está. Ahí está, dice, no sé si puedo sacar esto. Mana leenayta dejawanchu. Aunque ahí está, ¿no? Copiar imagen, a ver si ponemos un imagencito de la alianza, porque mana más fotokuna kachkan, rikaw. Eso no es. O eso es. No es, esta es. Copiar imagen, no deja copiar. A ver si deja copiar esto. Kay hukninma churakurun. Bueno, no es el único, vamos a buscar otro. Ay, ya, politikunchikkuna, Juntos por el Perú. De Verónica, mejor esto copiamos. Ahí está, otra fotito. Ajá, esto sí va a entrar. Ahí está, tenemos otra foto donde dicen, donde confirman, Mister Kaypi nichkan, ahí está, Antauro y Juntos por el Perú. Watanakuykunku. Izquierda radical o caviarchu kanpas, imayna chay. Mana mayqanpas alianza rurasunchu sapallanchikmi. Bueno, estrategianta rurachkan, rikaw, si no me dejan ir con mi propio partido, qunqaytapas anularuwanqa, ya voy a estar ya con Juntos por el Perú, alianza, por lo tanto, aunque sea partidoyta chinkachichunkupas, amapas, ya tengo, ya estoy asegurado para campaña. Entonces, kay posiblemente Juntos por el Perú umallinqa Antauro, chayna rispaqa, y Verónica hatinqa, rikaw, como vicepresidente, hinaspaqa gobernarunqaraqpas mama Verónica como vicepresidente. Lo sacan Antauro como siempre, mi mamá Verónica se convierte en otra presidenta Boluarte, pues, ¿no? Ay, ay, ay. A ver, tenemos otro también, a ver. Ah, ¿dónde está? Juntos por el Perú y Antauro, ¿no? Chaynata ruraykusunchik, ya tenemos bastante información. Entonces, kayqa mana riki llullachu kan, riki wawqillaykuna panillaykuna. Porque incluso el comercio, Infobae, ima redes nichkakunpas, y la también aquí otro nichkanku rikaw. Incluso la República, casi todos, yaqa llapanku kaymanta rimachkanku, wawqillaykuna, yaqa llapanku rikaw. Wakiq allinninpaq, wakiqnin contranpaq hina. Incluso ahí está otro también, esto está Ventanilla TV, otra plataforma digital, ninkutaq rikaw. Ahí está, tanto Ventanilla TV, otra publicación, ima nichkantaq kaypi, a ver. Antauro Humala formaliza alianza con Juntos por el Perú para la selección 2026. ¿Le darías tu voto? ¿Votawaqchu Antauropa? Ah, ñuqallayqa manachu. Ahí está. En Expreso está igual. Expreso también tiene una fotito. Ah, a ver, ahí está también. Un montón de fotos han publicado. Bueno, publicaciones, ahí está también. Ah, ahí está. Antauro y no hubiera Juntos por el Perú kaqchik. Ah, entonces ahí está también, ahí está, esto está más, ima nishwantaq. Ah, llapa símbolonkuna riki, ahí está, símbolo de Antauro más símbolo de JPG. Nispa huk musuq símbolo chiki unanchasqa kanqa rikaw. Entonces Antauro partidunta anulaykuptinkuqa ña kachkanña reemplazo rikaw. Otro vientre de alquiler. Ah, ahí están los dos símbolos juntos. Antauro y JPG. Ah, ahí está otro también en Panamericana, está igualito, ha publicado. Que dice Panamericana. Ahí está, bueno, chaypi tukupasunchik. Ahí está la prensa mermelera también, ¿no? Se confirma alianza entre Antauro y Juntos por el Perú. Y ahí está, alianza. Chay alianzas qampichu anularunqaku iskaynintapas. En el Perú todo puede pasar. Imapas pasakunmanmi. En vez de Juntos por el Perú, más bien alianza traigo karqa con Ricardo Belmont, Ricardo Belmont. Y pay rinman karqa presidente, Ricardo Belmont vicepresidente, más Ñuqamantaq chay kanman karqa allin alianza, pero con Verónica, pues, con la izquierda, con la caviarada, no me parece correcto, no me parece correcto esta alianza. Chayna ñuqa piensallani, y qamkuna ima ninkichiktaq. Ich Antaurawan alianza ruraruspachu Verónica gobernaytapas munachkanpas chaytapas, ¿no? Aunque Juntos Perú no es de Verónica, sino de Marco Arana, ¿no? Chaynami tayta Arana ninku. A ver, Juntos por el Perú también igual que hamuq elección riki rurarqaku. Claro, pues este el Arana, pues sí, este partido no es de netamente de mama Verónica, es de tayta Arana, pues chaymiki. Arana por foton kaypi lluqsimuchkan. A ver, ahí está, este es Arana. Este es Arana y este es Antauro vestido de chuschino. A ver, vamos a sacar estas fotos aquí. Aunque tukurraña rimay nichkarqan chayta, pues Arana es. Entonces estamos así, wawqillakuna pallaykuna. En la política todo se puede. Bien, dejasunchik chay politicata, dejasunchik, rimasunchik masta, mama Boluartemanta rimasunchik y sus aviones. Yachasqanchik hina riki, oh, siempre reclamasaq llaqtapaq. Llaqta runa kasqanchikrayku. Y llaqtapi tanto, tanto necesidad kasqanrayku. Wakiq llaqtakunañataq mana cuentata qukunchikchu kayta riki wawqillaykuna pallaykuna. Imata? Kay presupuesto de la nación nisqanta deciden riki mama Boluarte a través del Ministerio de Economía y Finanzas, aw? Paykuna munarispaq cortaykamun, ñataq cortaykamun presupuestokunata. Desde mama Boluarte yaykuykusqanmanta qayna wata, qayna wata y kay alcaldes, gobernadores yaykuykusqanmanta presupuesto cortaykamun, qayna wata cortaykamun allinta, 2 millones, chaymanta wata tukuypi masyata cortachaykamun, kunan wata 1 millón, wata qallariypi, kunan septiembre killapipas otro corte, entonces tawa corteña karu. Pero llaqta runa ima ninchiktaq? Llaqta runa rabiachinchik riki, alcaldeta, gobernador, alcalde, cumple tu promesa, gobernador, cumple tu promesa. Kayta wakta ruwapuwayku, alcaldeqa manataq o gobernadorpas o pi kaspapas manataq atikuchkanñachu ima ruwaytapas, porque mana kanchu presupuesto. Pero llaqta runa acaso ninchikchu chayta, mejor. Señor alcalde, hakuchik kuska. Boluartemanta presupuestota mañamusun ninchikchu, mana. Plantón contra el alcalde, protesta contra el alcalde. Manaña cumpliyta munaptinqa asnupi sillaykachispa o imawanñapas aviaruytaña munachkanchik. Alcalde no sabe cumplir su palabra, no cumple. Incluso siempre llaqta runakunawan parlani hinaptin ninku riki, ese alcalde no cumple. Imallatapas ruranmanchik, yanqa yanqa prometekurun kayta wakta. Aw? Pero nichkaykichik manami alcaldekunapa makinpichu chay presupuesto wawqillaykuna pallaykuna, sino kay gobierno centralpa makinpimiki. Paykuna munasqankuta rurakunku chay presupuestowan, kay gobierno y congreso. Aw? Llaqtanchikpaq chay qullqi hamuqta cortaykarinku hinaspa utilizachkanku chay qullqita congresopaq otaq militarkuna rantinanpaq o poder judicialman defendekunankupaq paykunata rantinanpaq, imapaq hinalla atiypi tiyakunanpaq. Aw? Mientras llaqta hinalla, ¿no? Qipanchasqa, mana mejorakuna kanchu, obrakuna kanchu, alcalde prometikurusqanta mana atinchu cumpliyta. Y gobiernoñataq botaspi qullqiwan wawqillaykuna. Gobierno central y Congreso y Fuerzas Armadas. Y chaynallataq riki, jueces, fiscal, aunque paykuna botaspa, pero cortaykarin, ¿no? Pero denunciasqanpi, manaqa denunciachkaptinqa mana cortarachu hapichichkarqa riki, Tinqa chayta mana cuenta tukunchikchu llaqta runakuna. Alcaldellawan tupachkanchik, funcionariokunallawan tupachkanchik. Ah, punta alcaldeqa achka qullqita quwarqaku kay obrapaq wak obrapaq, kay ruraypaq wak ruraypaq, nispa. Punta funcionarioqa faciltam qullqita hurquykamuq, kunan kay alcaldeqa mana munanchu, mana atendewanchikchu. Kunan kay funcionariokuna qipancharuwanchik, nispa. Aw? Pero wawqillaykuna pallaykuna, chaqnichkani yapamanta. Pipa makinpitaq chay presupuesto mana alcaldekunaqpichu. ¿Ah? Chay quitaramun ima presupuesto justamente chay prometesusqayki cumplinanpaq kaq presupuestotamiki qichuramun gobierno central wawqillaykuna pallaykuna. Y qam protestata pipaqta rurachkanki, chay quitaramusqanmanta gobierno centralpaqchu icha alcaldekipaqchu protestata ruranki. Alcaldekipaqmiki, aunque sapallay kaspa, yanqa rimaypi kaspa, o grupompi kaspapas, este alcalde, llulla alcalde, llulla alcalde, en fin, o llulla gobernador, wayki llulla. Aunque este wayki tiene sus cositas, pues, con la mama Boluarte, Pero wakiq waykikunamantaya rimasunchik. Por ejemplo, wayki de Puno, wayki de Cusco, paykunaqa siempre llaqtawan kachkanku, pero paykunapaqpas presupuesto mana richkanchu. Kunan kay mama Boluarte rantichkan Fuerzas Armadasta imawan avionninta rantipun, porque Fuerzas Armadas unayña mañakurqaku avionta rantipuwayku, mayqin gobiernopas una unay wataña mana rantikapurqachu avionkunata. Y kay mama Boluarte kunan ya ñuqawan kaptikichikqa ñuqata protegewankichik hinalla kay palaciopi tiyakunaypaq waqaychawankichik hinatinqa, yo les voy a regalar 24 avioncitos de guerra. 24 avioncitos de guerra. Una bicoca son 24 avioncitos que va a valer más o menos 3 mil milloncitos de dólares. Dólares ni. Es una nadita, un sencillito. Wawqillaykuna, pallaykuna. Chay 3 mil millones de dólares nisqanqa ñuqanchikpaqa achkalla, achka qullqi. Chay qullqiwan alcaldenchikkunaqa riki ima obratapas ruwaykapuswanchiki. ¿Ah? Postas, instituciones educativas, agua, desagüe. Uf. Sabe Dios hayka obra chiki a nivel nacional llaqtan llaqtan chayna qullqiwanqa ruranmanku alcaldenchikkuna. Ruranman gobernador regional o aunque sea manaña directo alcaldeman presupuesto hamutinpas a través de Ministerio de Vivienda, a través de Ministerio de Educación, kunan a través del Ministerio de Infraestructura, niñachu, chay funcionachkanchu imana, manachu existinnachu chayqa. Ah, mayqintakamapas llaqtapaq chayamunman qullqi. Aw? Tukuy rikchaq proyectokuna, proyectos productivos, carreteras, pistas, veredas, uf, un montón. Porque chay 3 mil millones de dólares chayqa un montón sotototote de plata, wawqillaykuna pallaykuna. Solesninpi haykataq chay 3, 3 por 4, 12. 12 mil millones de dólares. Un dineral, wawqillaykuna pallaykuna. Chayta regalanja Fuerzas Armadasman, Fuerza Aéreaman, aviacionman, wawqillaykuna pallaykuna, principalmente. Sus 24 avioncitos de guerra. Avión de guerra ya manaya pasajero avión paschu. Pasajero avión tanto ancha avión riki ya llamkaykunqa, vamos a tener otro Aeroperú, musuq Aeroperú riki, punta Aeroperútaqa riki chino rantikururqa, Fawcett nisqan avionninchiktapas rantikurqa, iskaymi karqa bandera peruana avionninchikkuna, chayta rantikurqa. Chaypa reemplazon kaykunqa con 24 aviones vamos a hacer, qullqi hamunqa riki a través del avionnintakama niswanpas, pero manayá, chay avionqa avión guerrayá. Chay aviacionpi kaqkuna o navalpi kaqkuna paykuna chay avionllawan pukllakunqaku, wawqillaykuna pallaykuna. Apakachanqaku, apakachachkaptinku laqlayarunqa, va a pasar un año, 2 años, 10 años, 20 años. Y chay avionkuna chayllapi quedarunqa, actualizana, allichana, mantenimiento. Imapaqtaq serviruwanchik llaqtapaq chay 24 avión de guerra, imapaqpas. Qullqi usuy wawqillaykuna pallaykuna. Qullqi usuy. Kaymanta nin rikaw, kay avión de guerrata rantichkanchik protegninkuna ayta. Dina Boluarte se gastará más de 300, hukninpi nichkan 3.500 millones, aquí dice 300 millones. Total, ¿cuál será? Claro, 300 millones, está bien. 3.000 millones manta, 300 millonesta utilizaykunqa avión presidencial rantinanpaqpas, o sea, mana kay mama Boluarte contento kanja chay avión rantiykuyllanwanchu, o sea, Fuerzas Armadas, sino como paykunapaq rantipuchkani avionninta, avión de guerranta, ya, yo también me compro mi avioncito, pues un avión presidencial, como mama Boluarte gustan viajayta. Ya ñuqaqa viajachkasi avión comercial, pero yo me voy con mi propio avión, a ver, o no, tayta Biden. Ya vengo con mi avión y todo mi, ima ninkun chayta, todo mi equipo técnico ninku, todo mi equipo técnico que estoy con mi avión presidencial moderno, última tecnología. Chaykuykunqa llaqtan llaqtan, manay kay Perú suyupi purinanpaqpas avión presidencial, mana allinchu kanman chay Perú suyupi purinanpaq. Chaywan chaykamun Ayacuchoman maymanpas illachkanman, mana. Paykunaman qamun riki chay helicópterollapichusmi, chaywan viajanqa wak China, Rusia, España, Inglaterra, maykunata, Estados Unidos principalmente, chay ONUman viajananpaq. Avionta rantikuchkan valorizado en 300 millones de soles. Una partecita, o el diezmo de los 3.000 millones, chay 3.000 millones pa chay diezmo napiykunqa. Avión de guerra, avión presidencial, avión de presidencial, porque está avión de guerra. Ima nintaq chay nanku qati chupankuna, ministronkuna, qara chupankuna. Ese es avión necesario por tema de seguridad. Alguien pone avión, tema de seguridad. O sea, ¿cuánto se va a gastar del PBI? 1.5 de PBI, 1.5 del Producto Bruto Interno. ¿Ah? 1.5, 1% chaytaq imapim gastanku? Ah, kay Perú suyupi imapas allinninpaq aypuykuypi rikaw. Y lo más grave, wawqillaykuna pallaykuna, mana qullqi kachkanchu, maymanta qullqichata consigamunqa. Chay Fondo Monetario Internacional nisqamanta o Banco Mundial chaymanta prestachakaykamunqa. Ah, señores del Fondo Monetario Internacional, prestachaykamunchik ya qullqichata, quiero comprar mi avión presidencial y mis aviones de guerra. Pero llaqtapaqa no hay presupuesto. Vía Los Libertadores, nuevo pavimento, no hay presupuesto. Chayna qullqiwanqa riki kay Vía Los Libertadores pues, autopista chik ruwarachikunman wawqillaykuna pallaykuna. Puchunmanraq, chay qullqiqa kay auto kay Vía Los Libertadoresta musuqmanta chay capa asfáltica nisqanta ruraruptinkupas. Puchunmanraq wawqillaykuna chay qullqi. Pero el gobierno le interesa Vía Los Libertadores, no chay laqlan carronku purichakuchunku, yo quiero, sí, sí. Ah, cirugías de último modelo, mama Boluarteqa cirugíakuna rurakuruspan sipasyarun. Operarachikuq llapa uyanta, ñuñunta, sikinta wawqillaykuna pallaykuna. Y eso no es una burla, ¿eh? Eso es cierto, wawqillaykuna pallaykuna. Operachikun chay payayasqan chay sipu sipu uyachankunata kunanqa sepa sepas kakuchkan kay mama Boluarte. Sepasyarun presidenciapi. ¿Qué tal, law? Y pero llaqta runa imanchito. Alcalde, alcalde tumpachkanchik mana imata ruwapuwaptinchik y mama Boluarte en vez de chaypi gastanantaqa manachu rakichaykamunman llaqta runapaq par de obritas, necesitamos saneamiento, necesitamos colegios, instituciones educativas, llaqtapa necesidadnin tanto wawqillaykuna pallaykuna. Pistas, veredas, pavimentos, asfaltos, un montón. Pero imanin Ministerio Público kaymanta manaraq imatapas nichkanraqchu, pero mañakuy kachkanña. Walter Astudillo payriki nichkan Ministerio Público intervini chayta. Chay avionkuna rantiyqa es traición a la patria. Ari wawqillaykuna pallaykuna tanto necesidad kakuchkan kay Perú suyunchikpi qullqi kanchu, crisis, kayna wakta rimay kachkan y Boluarte se quiere pasar de lista. Avionchan rantiypi, avión presidencialnin rantiypi. O sea, chaychu más necesario llaqta runapa necesidadninkuna atendiymanta wawqillaykuna pallaykuna. Mana kay gobiernota interesanchu llaqta runa, manayá. Qamqa puñuchkanki, ni reclamankichu. Ay, imaynapas kachun gobierno, no me interesa, pero alcalde cumple tu promesa chaypaq eso se. Alcalde yanqa mana kayta ruwapuwanchu, wakta ruwapuwankuchu, yanqa, yanqa, chaypaq eso seqa simichayki kanqa. Y que no dices al señor alcalde, señor alcalde, vamos a protestar contra Boluarte. Ñuqayku yanapasaykiku. Presupuestota qumuwasunchik kaypaq wakpaq. Ya que mana taqikipi kanchu kay obrakuna ruwapanaykikupaq, por lo tanto, llapanchik hakuchik reclamasunchik. Chayna kanman, pero vocero presidencial tayta Hinojosa imanintaq? Emergenciapimi kachkanchik. Chaymi necesario chay avionkuna. Ahí incendios forestales, chaykunapim chay avión de guerra. Un momentito, o sea, avión de guerrawan apaganqaku chay incendios forestalesta? ¿Nos cree tontos? Upa runapaqchu hapiykuwanchik? O sea, avión de guerrawan kuna amachanqaku. O sea, manachu paqway avión de guerra kan Perúpa kachkanmi avión de guerrankunaqa. Entonces kay pasaq chay nina rawraykunapi imaynanpitaq mana hurquykamurqachu chay avión de guerrankunata? Mañakuy karqa gobierno amachaysiwayku Ancash huk lawkunapi kaypipas kaqaya kay Chiara lawpi hasta runapas wañun igual kay Vilcashuamán lawpi hectáreas hectáreas rupakun mandaykamurqachu hasta ni chulla helicópterollatapas nada wawqillayku a pesar que helicópteroqa kachkan avión de guerrankunapas kachkan Perú suyupaqa kachkanmi riki. Kaytaqa ni pipas llullakunmanchu. A veces aviones están en desuso, esto que el otro, no, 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 no. Funcionachkanmi chay avionkuna. Pero kunanñataq rantinankupaqqa no. Chay avión de guerra sirve kunqamik chay emergenciapaq kaytapas los incendios. Anchayta amachaysiwasunchik avión de guerra. O sea kay gobierno maqta chay llullakunanpaqqa sikuchan kan llapa ministronkunapaq, o sea qiwinankupaqqa maqtacha chay qiwiykunku incendios forestales. Manapas kunan avión de guerra en Perúpa kachkanmanchu hina niyku no tenemos avión de guerra pues rantichaykusunchik tiene que incendio hamunqa chaypi amachaysiwananchikpaq. Emergenciapaqmi chay avión de guerra nichkan kay despacho presidencialpi kaq chay vocero tayta Freddy Hinojosa wawqillaykuna pallaykuna. Eso sí se pasaron de imaniswantaq kay. Se pasaron wawqillaykuna panillaykuna. Huk rimayñataq, mana chayllachu. Huk rimay nin, chay voceropa nisqanpina, ah, eso va a servir para las emergencias. Wawqillaykuna, pallaykuna nisqaypi, yapatawan rimasqaypina, upa runapaqchu hapiykuwanchik? Avión de guerrawanchu amachanku nina rawrayta? Imapaqmi chay avión de guerra? Avión de guerraqa riki vecino llaqtakunawan pelio kaptin chaypi intervininanpaqmi. Puntata karqa riki guerra vecinonchik llaqtawan como Ecuador, caso Tiwinza, karqa guerra Chilewan, chayna guerrakunapaq manam nina rawray amachananpaqchu. Icha chay bombata kacharispachu nina rawraykunata amachanqa avión de guerra? No, pues. Nina amachanapaq kanmi especial avión bombero nisqan. Chaymi yakuta apan manguerawan suquykun lamar quchawan o ima quchamantapas mayumantapas hinaspa suquykuspan chayta apan. Se llama avión tanque, kanmi avión tanque, kanmi avión bombero. Chaymi chay nina amachanapaq o simplemente chay avión llapa pasajerokuna imapas chay ejército kan especial chay avión rika, avión de carga, anchaymi chay nina amachanapaq sirvikun. Porque chayman wataykunku rika hatullay hatun timbukunata machullapa chayman yakuta juntaykachin manguerawan rika kacharimunku altullamanta chas. Anchaymi nina amachanapaqqa manam avión de guerrachu wawqillaykuna pallaykuna. Pi upatataq creechinku rika avión de guerrawan ninata amachanku. Huk rimay, chay riki aw, huknin rimaypas kachkantaq. Ex ministro tayta Jorge Moscoso imanintaq? Kay avión de guerrawanmi chay megapuerto Chancay nisqanta waqaychasunchik. Chay avión de guerras megapuerto Chancay hawanta purichkanqa bu bu kaylawan waklawan sapa puncha cuidanqa chay megapuerto Chancayta. ¿Qué les pasa? Imataq kay runakunata pasan wawqillaykuna pallaykuna? Porque kayqa rimasqankutam kaypiqa analizachkanchik. Kay Jorge Moscoso, ex ministro nichkan chaynata, ex ministro de defensa. Chay avión de guerrawanmi kay megapuerto Chancay nisqanta riki protegesunchik. Chaypaqmi chay avión de guerrata rantinanchik. ¿Ah? O sea, huknin nin, nina rawra amachanapaqmi chaypis. Llulla riki, llulla. Manam avión de guerraqa nina rawrataqa amachanchu. Si es posible, sí, adaptaciones, chaykunata rurana, pero avión de guerraqa riki misilkunata, bombakunata apan, manam riki bomba chay tuqyaqtaya cohetekinan chay tuqyaqta manaya. Riki chay bomba de agua chay motortachu mana mana. Chay avión de guerrawanqa manami apankichu runakunataqa. Ese es avión de guerra, hinañachiki tripulantinkuna kan, hayka tripulante ima clase avión de guerra kanqapas, chay avión de guerra piloto, copiloto riqllapas kanmi. Chaynalla purinku chay avión de guerrakunapiqa. Tinqa imanmanta watanqaku chay nina amachanapaq. Kay kunaña nichkan, mana megapuerto Chancaytam chay avión de guerra proteginqa antiposibles. Wawqillaykuna, pero megapuerto Chancay yachanaykichikpaq, lliw yachananchikpaq manam estadopachu. Manam ñuqanchik peruanokunapachu chay megapuerto Chancay, aunque ñuqa alabakuni chay megapuerto Chancay kakunqa economía, sí, pues es cierto, pues chay kanqa. Pero chay megapuerto Chancay es totalmente privado, wawqillaykuna, pallaykuna, Chinamanmi pertenecen a la empresa Cosco Shipping, chayman pertenecen. Chaymi dueño kay megapuerto Chancaywan. Imayna manachu ima empresariopas rantirun allpata rikaw, hinaspa chaypi kichaykurun ima tiendatapas, aunque moto rantikuq, carro rantikuq o ima máquina rantikuq o aunque sea almacén riki, ima mercaderíapas rantikuna, aunque sea cerveza rantikuq, gaso rantikuqpas o gas rantikuq, en fin, cualquier tienda, ima tiendatapas kichakunmanmi qullqinman hinaqa runaqa, anchaynallam chay megapuerto Chancayqa es totalmente privado. Claro, chaymanchik chayakamunqa chay machulla machu buquekuna, buques chinos, alto tonelaje, achkalla achka chay contenedor apaq, primer puerto a nivel sudamericano, potencia kakunqa Perú. Pero es privado, wawqillaykuna pallaykuna. Chay megapuerto Chancaytaqa riki chinokunachik protegikunqa, ya le da permiso. Señores chinos, protegichik megapuertoykichikta, hay un peligro inminente, megapuerto Chancay. Ñaykupaqa wakcha kakuniku atiymankus protegita, manda tus avioncitos, manda tu ejército, así que protege chay megapuerto. Fácil, wawqillaykuna. Y chinokunaqa riki gusto ya, ahí están mis aviones de guerra, ahí está mi tanque, ahí están mis portaaviones chinos. Megapuerto Chancay protegenanpaq. Así de fácil. Chaymi nichkani wawqillaykuna, no sé, upanta hinaña llapa runataq creechiwanchik kay gobiernoqa, upallantaqa chay upa taki hinaña, upa takichi imataq. Sunsullaqa, yachanku chay sunsulla takiyta. Iglesia punkuman pusaykullawaptin sunsullaqa. Misa uyariqcha pusaykullawachkan nillarqa niq chay chay sunsu taki, chaymanta richkanraq mas takiykuna. Sumaq sipaswan puñuykachiwaptin sunsulla. Sapallay kaptiycha puñuchillawachkan nillarqa. Chaymi sunsu taki. Igualito hapiykuwanchu. Peruano runata sunsuchakuykuwanchik kay gobierno y llapa runankuna. Kunanqa nichkan, no, ese va a ser, ese avión va a proteger megapuerto Chancay nispañataq huknin. O sea, mana huknin servikurunchu. O sea, chayna achka rimaywan sunsuyarawchiyta munachkanchik. Ah, sí, pues, va a servir para amachar ninarabre, sí, pues, sí, pues, sí. Va a protegerme, amiga, pues, sí, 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 sí. Peruano runata upa riki, sí, ari, protegenqami, protegananchik, allin, allin. Mana chayllachu, kay gobiernopaqqa ñas guerra mismirichkanña Chilewan. Chilewan peleaptinchik defendewananchikpaqsi. ¿Ah? Chayna nichkan. Perupaqqa manam kanchu aliadonkuna, manam kanchu amigonkuna. Lliw, lliwpas vecinollanchikmi, chay vecino cualquier momento invadiramuaswanchik, por lo tanto necesitamos avión de guerra. Cualquier momento viene Chile, nos ataca. ¿Ah? Cualquier momento viene Ecuador, nos ataca, así que ya tenemos avión de guerra ya. Cualquier momento Bolivia nos quita Puno, por lo tanto avión de guerra ya tenemos ya para defendernos. Chayna wintukunawanmi chay avión de guerrata rantichkanku wawqillaykuna pallaykuna. Chay wintuya mana upa wintuya. Sunsu takiya chayqa. ¿Ah? Chaynata pues vecinonchikkunaqa riki maqtacham kakunku, manami respetakunku, kayna wakna kan. Claro, historiata qawarinchik, guerra con Chile imaynami paqarirqa, Confederación Perú Boliviana imaynata karqa, guerra con Ecuador imaynata karqa, Tiwin, ¿sabes? Sí, pues tenemos vecinos hostiles, cierto yachayqa. Pero sasachakuy tiempopimi kachkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Icha lliw Perú llaqta sumaq atendisqañachu kachkan. Hinaptinqa hukñachu llaqta masinchikkuna mañakuchkanman, tayta alcalde obra, tayta gobernador obra queremos, señores ministros obrachataya, chay mañakuy kachkanman. Ya manañam necesitanikuñachu ima obratapas ya chay qullqiqa wanqa imatapas rantichikña nichkaswanpas hina wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Chayna kachkan, ¿ah? Chay nichkan niki nuestros aviones de fuerzas armadas, ya ves, fuerzas armadas, kanqa mana ni aviación sapallanpaqpachu. Aviones para las fuerzas, entonces chay avionta chik rakinaykunqa, estito es para aviación, estito es para la marina, porque marinakunapas avionniyuqmi, y estito es para ejército. Rakinaykunqa avionta rika. Pa ti toma 10, pa ti una docenita, pa ti media docenita, ya está el asunto arreglado, todo Fuerza Armada. A policía, a policía también le damos un par de avioncitos para que se calle, ya tienen todos avioncitos, todos felices, contentos, ahora sí. Ñuqatam protegewankichik, señor Fuerzas Armadas. Llaqta hatarikamunqa, huelgas, paros, movilizaciones, toma de Lima, no sé ima sutiyuqmi. Lluqsiykamus chay llapa runata sipirunkichik ya. Chayna si les denuncia no interesa. Yo les voy a proteger, nos protegemos. Chayna kachkan kay situación wawqillaykuna pallaykuna. Porque kaypi nichkan riki pikunaman chay avionta aypunqa al ejército, a la marina y a las fuerzas aéreas. Allinta rimachkanchu. Chay kimsaman aypuchaykunqa chay 24 avión, 24 avionchakuna, wawqillaykuna pallaykuna. Así está la cosa. Chaynam kachkan. Ninan qam, a ver, kusisqachu kachkan kay avión rantiykunqa, qamñataq o llaqtanchikñataq necesidadpi. Necesidadpi. Bien, continuamos. A ver, chaykunata rimat qamkuna qhawayta munankichikñachu. Siguisunchik, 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 siguisunchik. Dejasunchikña kay gobiernomanta, vamos a hablar otro temita. Pero sigue, ¿no? Sigue, sigue. Pero justiciamantaña. Kay mama Boluarte wawqillaykuna pallaykuna ruranqa reforma judicial o reforma de la justicia nisqanta. Chayta ruranqa. Pero mama Boluartetaq kachkan ñawinchasqa wañuchikuymanta, porque wañurachirqaku kay Ayacuchopi, lliw Perú suyupi nisunchik, chay protestakuna punchaw rikaw. Chaymantaq sobornos, mama Boluarte rantinman kasqa rikaw runakunata. Kaqkunam sobornachkan llapa ejércitota, Fuerzas Armadasta avionwan, avionnikarata rantipusaykichik nispa rantipunqa. Pero paytataq delegaykun kay Congreso, ya mama Boluarte, llapa ministros, reforma poder judicial o reforma de la justicia ruwaychik. Imata ruran kay mama Boluarte, ya, ñuqam atiyta quykuwanku, por lo tanto, ya, ama investigawanankupaq ya kayta watawasunchik, kayqa manam, no puedes investigar, no puedes investigar en esto, en esto, en esto, ya, por lo tanto, runakunata cambiaykusunchik, ya, vamos, estamos haciendo reforma. Kay fiscal, kay juez investigawachkan, reformaykus cambiaykusunchik. Amaña investigawananpaq, amaña ñuqa uchku wasiman rinaypaq. ¿Qué tal, oh? Hasta chaykama kay gobierno chayan wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Pima ninqa riki, ari, hinaya kachun justicia. Manamiki. Si makinpi kachkan chay reforma de la justicia nisqan atinqa, ama investigawananpaq ya. Kaynap kaynap kay kay investigación tukurunanpaq kaynan pachata allicharunchik ya. Asunto soluciona. Pero wawqillaykuna kayta nichkani ñuqa. Echa la ley, echa la trampa, siempre chayta rimani riki, aw. Kikillankupaqmi chayta ruwakuchkanku. ¿Acaso wiñaypaqchu kay gobierno tiyarunqa? Mama presidentaq chaytachu piensachkan, chay avión presidencial rantikuyus wataman ri purikunqa watantin. ¿Acaso wiñaypaqchu tiyan? 2026 ripukunqaña, ña kay watapas ripuy ripuy ayrichaywan kachkan, ya está octubre, noviembre, diciembre, iskay killachayllaña faltan wawqillaykuna pallaykuna. Ya prácticamente ña yaykuchkanchikña 2025. Y 2025 ripukunqa kunan wata hina apurawchallaman. Ripukunqa hinatinqa ya huk presidente ña yaykuykunqa. Chay presidente yaykuykunqa hinatinqa riki diferenteña kanqa. Aw, diferenteña incluso mama Boluarte uchku wasipi tiyanqa, aw. Chay reforma justiciata rurachkan. Allinmi rurarunqa. Ama payta investiganankupaq. Kunan kay mientras presidente kanankama. Aw. Pero presidentemanta lluqsirunqa hinaptinqa pipa favorninpata hamuq presidentepaqmi ruwachkan. Hamuq presidente chayman hapipakuykuspan munasqanta rurakunqa y kama mama Boluarteñataq asnanqa uchku wasipi wawqillaykuna, como caso de Yanes, Boliviapi rika, Boliviapi kayman Boluarte hina rurarurqa riki. Chaynata ruranqa, chayna kanqa. Apuesto wawqillaykuna mana ñuqaqa ofreceykichikmanchu imatapas, wakinmi ninku kaynaykuwankichik, imapas kay waknaykuwankichik, imapas. No, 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 aquí no. Simplemente chaymi chay análisis kikillankupaqmi chay leyta ruwakuchkanku. Porque manam altoman tuqanachu, altoman tuqanki kikillaykiman uyaykiman wichiykamunqa. Rumitapas manam altoman chuqanachu, altoman chuqanki, dicho altoman chuqari, pitaq mas altoman chuqaq? Wichiykamus umaykita pakirusunki kikillaykipata. Chuqaspaq chuqana kinraychanmanmi. Manam altomanchu, pero kaykunata ruwachkan kay Congreso, kay Ejecutivo, paykuna prácticamente preparachkanku ñantaya mama Keiko gobierno yaykunanpaq rikaw. Chaypaq preparachkanku. Pero yachanchik kay mama gobierno, mama gobierno, mama Keiko gobierno mana yaykunqachu. Porque mana atinqachu, mana hay anti fujimorista riku paquete kakuchkan achka runa riku. Chaypaq fraudeyta munachkanku rikaw, chay fraudewan imaynatapas yaykuwachisunchik nispachu piensachkanku. Entonces kay leyta ruwakuchkan, mapas kikillankupaq ruwakuchkan. Ima leywantaq kay tayta Alberto Fujimori uchku wasipi tiyarayarqa? Kikinpa ley ruwakusqallanwanmi. Paymi gobierno kaspa rika, wakiqkunapaq leyta ruwaykapusqa, yo voy a ser eterno gobernante, a un emperador peruano, un inca, nispa nikurqa, rinaspa riki ruwaykurqa leykunata enemigonkunapaq rikaw. Ichaqa chay ley ruwakusqan hayparun, uchku wasipi unay wata tiyakurqa. Unay wata prácticamente uchku wasipi tiyakurqa, lluqsiramun kunanqa. Wakinqa rimachkanku manam wañunchu, Suizamanmi ripukun nispa, y hay pruebas chay ripukusqan. Pero kawsasqan manayá. O sea, kawsay vidachap kasqan ya. Solamente movimientos bancarios chaykuna kachkan rikaw. Bueno, chaymantaqa hukpiña rimasunchik, pero kikinpa ley ruwasqanwanmi una una riki, kunan watakama uchku wasipi tiyarqa chay Alberto Fujimori. Huk leykunawanñami chay amnistía nisqankuna, hukkunawanñami artispaña hurquramunku, qué raro, qué raro, aunque chaypi rimachaykusaq. Justo sentenciananku karqa tayta Alberto Fujimorita huk proceso judicialpi y chay sentenciaykunanpaq kachkaptinku wañukun. Algo raro, algo sospechoso, wawqillaykuna pallaykuna. Algo raro y sospechoso. A ver, continuamos. Ay, ta, esto sí me gusta. Tayta Papa. Tayta Papa de Roma. Tayta Pancho. Nombraykun wawqillaykuna pallaykuna. 21 musuq cardenalkunata. Chay 21 musuq cardenalkuna kay Perú suyupi riki nanachikunqa llapa católico runakunata. Entonces tayta católicos kapusuchkankichikña musuq 21 cardenalkuna. Y kunan punchaw chay akllaykuy karqa. Chay cardenalsi huknin kachkan tayta arzobispo de Lima, Carlos Gustavo Castillo Matasoglio. Payqa ñam riki kay kunan kay 28 juliopi, kay pasaq 28 juliopi misata ruraspan anyaykurqaña mama Boluartetaqa, llapa ministrokunata, congresokunatapas chay sermonninpi. Chaymi tayta curakuna, pastorkunaqa sermontam aprovechanku riki imapaqpas, aw? Para quejarse, para hablar, para siempre, pues ese es lo usual de los pastores o los clérigos o los curas o los, bueno, ima sutiyuqpas kachunña paykunapa, los religiosos chayna nisunchik. La misa o la prédica, ima sutiyuqpas kachun, chayta aprovechanku riki runa anyananpaq riki, pipas anyaykunanpaq. Y anyaykurqa mama Boluarteta. Kunanqa imañan? Ah, es un nuevo cardenal, ya subió, subichayku, subichaykun cargota wawqillaykuna panillaykuna. Kay tayta Carlos Castillo. Ah, Arzobispo de Lima karqa kunanqa ya subichaykun manaña arzobispoñachu, ya es un cardenal. Ya es cardenal Carlos Gustavo, chayna sutin rika. Entonces, pero nombrasqallaraq kachkan, pero ichaqa paykunapa nombramienton qispinqa como purpurados 8 de diciembre, diciembrepiraq qispinqa paykuna, pero ña sutinchasqaña kachkan, ñawinchasqaña kachkan. Manaña waka rosado pachatañachu churakunqa, sino morawchataña, es púrpura, color púrpura. Kunan pachanqa rikasqa wakna rosawchallaraqmi, porque chayna paykunapa simbología rika, ruyaqcha, yanacha, uqicha, wak qipanpi sayachkan waka puka uwija watasqa, son diferentes cada chayman hina paykuna riqsinku rika, él es un cardenal, es un cura, él es un monseñor, es un tal, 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 En fin. Imanintaq kay tayta Carlos Castillo wawqichallay panchallay mama Boluartemanta? Ya está. Carlos Castillo pide derogar la ley del crimen organizado. Kunanmi kachkan mana, o sea, indiferencia nina de que mana kuyakuywan qawanakuy ninam chay. Complicidad con el mal, o sea, kay diablowansi, porque mal ninchikqa riki chay diablopa rurayninta, ¿no? Católicos, evangélicos mayqin kaspapas, ¿no? Diablowansi watanakurun kay congresistanchikkuna y mama Boluarte. Chaynatam nichkan riki payta, hay indiferencia y complicidad con el mal. Chay mal nisqanta imaynatataq a ver qamkuna religiosos, señores religiosos, pastores, ima sutiyuq, imaynata chayta interpretankichik? Está casado con el diablo o hijo del diablo, hijo no sé de qué. ¿No? Chaynata nichkan tayta Monseñor Castillo. Aunque ya no es Monseñor, ahora es ya Cardenal Castillo. Castillo nispaqa tupanakun, pero Castillo, hay otro Castillo también, ¿no? Tayta aprista Jorge del Castillo. Kunan rimachkanchik kay tayta curamanta, mi tayta Carlos Castillomanta, manam chay huknin Castillokunamantachu, ya, ama pantasunchu. Entonces, tayta Castillo niykurun, aw, chay mana allin satakuwanmi riki chay watanakuyku, hinaspamiki kayta ruwachkanku nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chayna ninanmi kay. Ima ninkitaq, a ver. A ver, tu interpretación, lo espiritual. Hinaspa nichkaniki, hago un llamado nispa misti rimaypi, a ver, imam imam rimasqanta ririchaykusunchik, mistichapi qichwaykusun riki. Hago un llamado a nuestros hermanos del Congreso a que escuchen la voz del pueblo, la voz del Señor. Mallay mama. Señorninchikpa sutintapas rimaykunraq. A ver, yapachaykusun kaykama yapatawan. Hago un llamado a nuestros hermanos del Congreso a que escuchen la voz del pueblo y la voz del Señor. ¿Ya ves? No podemos seguir amparando cosas terribles como esas leyes. Chaywan tukupan rikaw. Manam waqaychakusun. A ver, kaypi niykusunchik. Hayakunim llapa congresistakunata uyariychik llaqtapa rimayninta, mañakuyninta, chayñataq ya Tayta Diospa rimaynintapas uyariychik nichkan, ¿no? Manam ñuqanchik waqaychakuswanchu chay mana allin ruraykunataqa kay leyninkunatakamaqa nichkan. ¿Aw? Hinaspa kaypi publicamuqkuna kaychatawan yapaykamun. Kay tayta Carlos Castillo como monseñor kachkaspan kunan punchaw akllay ñariki nombraykachikunña, pero chay nombramiento tukunqa diciembrepi nichkanchik. Pero ya es un purpurado, kaqay púrpura pachawan churakusqa, puntataq pachakurqa kay nacha rosawchallawan, ahí está, rosadito. Ahora ya es un purpurado. De rosadito pasó a ser purpurado. Ahí mismo anyay con Congreso en su primer sermón o primer conferencia sutin. Bueno, sermón, conferencia, prédica. Ay, mayqinwanpas sutichawasunña. Y su primer sermón, anyaykun congresota, anyaykun Boluarteta. Allinmi, allinmi. Necesitamos ese tipo de curas, necesitamos ese tipo de pastores también. A ver, algún pastor. Pastorkuna puñukuchkanku, ya, pastorkunachus hasta demoniowan casarasqa kachkanku. No hablan nada del pueblo. Pastores dicen, no podemos hablar de política, somos espirituales, total espirituales. Metikunkuchu paykunaqa, imayna haykaynapas Perú kachun, tal que nosotros somos espirituales. Chayna envidioso, egoísta kanku chay pastorkuna. Ah, siquiera a ver, debatimos espiritualmente también, ¿no? Debatimos nomás. Aquí no tenemos miedo a nadie. Así que pita, piwanpas, maywanpas tupananchikpaq wawqillaykuna paykuna. Nosotros también tenemos bases fundamentados, estudios teológicos también tenemos. Tenemos estudios en teología, tenemos estudios en filosofía. Estamos ahí para dialogar con esos personajes también. Bien, entonces, hay congreso anyaykullan rikaw. Chay crimen organizadomanta ñawinchaykullan hinaspa anyaykullan. Allinmi, allinmi ñuqamantaq kay anyaykusqan. Felicitanima chay curakunata, son valientes kay curakuna mana riki aw wakiq curakuna hinachu, no sé mayqin curach kanpas manachun gobiernoman hap'ipakuykuspan Castillota tukuyta nillaqku, ahí está el alcalde, alcalde digo, el cura de Huancayo creo. Ñam niniña renuncia renuncia y kunankama kasuwanchu chay tayta Castillo nispan rimakachaqaw. Maypi chay hukaqnin nombresqa kachkaw. Ahí está el purpurado. Bueno, kachkanman achka rimakusqan, bueno, chayllapiña tukupasun chay rimachakuyninta rikaw. A ver, aquí abajito también hay otra, otro temita, a ver. Kay rimasqallanpiya. Porque sermontaqa una una riman llapa chayanta qatisunñachu rikaw. Ah, es función ceder algunos intereses nispapas nin. Funcioniykichik como autoridad kankichik hinaspaqa riki manami qamkuna munasqaykichik ruranaykichikchu llaqta mañakuy hinatinqa riki llaqtapa nisqantam kasuchakunaykichik ninanmi ese se llama ceder, pues ceder. Dar oportunidad a los demás también. Mistintin rimachkan mamallay mama. Ah, chaynataq nichkan rikaw. Ah, a ver, urachapi ima nichkantaq. No podemos seguir amparados en cosas terribles como esas leyes que están sirviendo de sombrilla para que llueva el malestar, la amenaza, el chantaje y otro tipo de cosas terribles. Bien dicho, Taita Carlos Castillo, allinta rimaron su primer sermón. Kay congreso anyayku y mama Boluartetawan. De rosado a purpurado, bien hablado. Se ha dicho, niykusunñaya. Bueno, bueno, mamallay mama, 10 de la noche. Bueno, tukupachaykusunchik kay iskay rimaychatawan, aunque mineriamanta rimana kachkarqa, pero ya manam tiempo haypakunñachu. Parakuna wawqillaykuna pallaykuna muyukachachkan Lima llaqtatapas chaynata riki nin Senami qunqaytam kay kay punchaw parakuna riki Limatapas wichiriykamuspan riki lliw tiyuykullanman. Yachasqanchik hina riki Lima llaqtaqa mana riki kay ñuqanchik law hinachu riki ñuqanchik lawpiqa pararun hinaptinpas ratuchallami aunque maynata lluqllaspapas riki lliw yaku siqakuykun wayqunta riki wayqun wayqun pasakun riki chukulalluq. Mientras Limañataqmi mana chaynachu, Limaqa riki tuqu tuqu, uchku uchku, aw qiwi qiwi. Yaku huchaspa hucharun mana purinchu, mana riki Limaqa kay yakupaq hina rurasqachu. Pukru pukruchakuna kachkan, chay pukruchakunapi hucharukun riki Limapiqa. Chay Senami nichkan riki parakachamunqam Limatapas rayuntinkunaraqsi chayanqa. A ver, uyarisunchik, yachasunchik, ojalá, ojalá rayurun Palaciota. Es kay llaqtanchikkunapiqa hasta kanchantin ovejakunatapas rayunmiki palacio pa congresota rayurunman llapa congresista ukuntinta pitititerunankupaq. Qué malo soy, ¿no? Taytanchik pampachaykullachun chaykuna rimasqaymanta. Bueno, nichkaniki kay danas wawqillaykuna pallaykuna. Kunanqa Lorenzoña, mama Dana Lorenzo, apellidunchu kan, qusanpa sutinchu chay, imaynach kanpas, pero chayna cientificonchikkuna, científico tukuqkuna chay sutinchanku. Kunanqa Dana Lorenzo, tayta Lorenzo, ninriki kay a través de Servicio Nacional de Meteorología e Hidrología, SENAMHI, Limatapas paranqam, rayukunapas tuqyanqam, chay Rimac mayu, Lurín mayu chaykunapas kallpakachanqam nichkanraq wawqillaykuna pallaykuna. Chay danas costatapas afectanqa. Icata afectanqachu, mana chaymanta willawanchikchu, Limata isusiqa. Norteta afectanqachu, imaynacha, pero kay Andes lawta isusiqa riki, antes kay lawkunata mana, kunan mana chayachkanchu. Qué raro, qué raro, huk lawkunataq chayachkan, sawak Puno lawkunataqa, kay Ayacuchotaqa mana chayanchu, hayninpakuna chayachaykuspa. Pero puyuqa muyukachachkantaqma, puyurimunraq, kicharikunraq puyurimunraq, sumaqcha clima kachkan riki. Pero parachata munanchik riki, sábado hasta martes, martes kamaraq, entonces paqarin mincha kachkanraq wawqillaykuna pallaykuna. Limeñukunata riki paracha chayaykuspan riki tuytuchaykullanqa, allinmi, allinmi tuytuykuchachunya. Mayllaychunya waknaña qhitya llapa wasikunata riki, qhityallaña Limaqa riki. Tanto contaminación ambiental riki. Entonces nichkani que va a haber ima nichkan kay temperatura entre 21 a 25 grados centígrados Limapi wawqillaykuna pallaykuna qunicharinqa riki. 23 a 27 centígrados chayna mínimo y máximo. 23 a 27. Y chaynaqa kay aviso meteorológico número 289 chay número lluqsiykaramuña wawqillaykuna pallaykuna. Y chayman hina riki willakuy kachkan y chayñataq riki 2600 a 3900 metros sobre el nivel del mar. Chaypiñataq kanqa riki imakuna nichkanmi ancha ancha parakuna, lastakuna, runtu parakuna, chikchi parakuna. Maykunapi achaytaqa ñawincharqanchikña, pero yapachaykusunchik ya Amazonas, Ancash, Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cajamarca, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Ica, Junín, La Libertad, Lambayeque, Lima, Pasco, Piura, Puno, San Martín, chaykunata. Pero ichaqa kay Cordillera de los Andes, nichkanmi kaw, 2600 a 3900 metros sobre el nivel del mar, chay imaninanmi Cordillera de los Andes wawqillaykuna pallaykuna. Costaqa manami ni haykam ni 1000 metros manpas haypanchu, costaqa costamiki. Sobre el nivel del mar nichkanmi, entonces mana chayllachu, sino niwachkanchiktaq riki, yunka lawkunapipas igual, wakiq lawkunapipas parakachachkan, wakiq lawkunapiqa usyakachachkan, chaynami climanchik. Parataq munanchikmi kay Andes lawpiqa, parataq munanchikmi, limeñokunaqa manchakun parataqa, munankuchu paykunaqa parataqa. Chaymanta wawqillaykuna pallaykuna kaqayariki tayta alcalde de Acos Vinchos, atención, alcalde de Acos Vinchos, payta riki uchku wasimanña apaykullanku wawqillaykuna pallaykuna. Porque hayninpa manachu taqwichakururqaku palacionta chayniñataq sub no gerentenpata, gerente municipal, ex gerente municipal, manaña gerenteñachu kasqa, ex gerente municipal y chayñataq algunos funcionarios y empresa, empresapata taqwichakururqaku. Tiene que ciertota hayparunku wawqillaykuna pallaykuna soborno de 65 mil soles, mana chayllatachu mañasqa riki chay empresariota. Ya pues, señor empresario, grupo, un grupito, el grupo 5, pues, nispa riki, mayqin grupota apanampas kan ñuqanchik yapachkan chayta. Grupo chatawan, ya, necesitamos un grupito, pues, para la jarana, jarana, jaranitay, chaypaq riki, Y kunan riki yaqa wata tiyaykullanqa uchku wasipi, Isqun killas uchku wasipi tiyaykunqa tayta alcalde Oscar Sulca Coronel, 44 watayuq de la Municipalidad Distrital de Acos Vinchos, hinatinqa chaywanqa seguramente kay semanata huk alcaldita nombraykunqaku, mientras kay tayta alcalde Oscar Sulca Coronel uchku wasipi tiyanankama, huk cárcelmanta riki, No está privado de libertad, sí, con prisión preventiva, chayta entiendinanchik, pero como está privado de libertad, aunque prisión preventiva kaspapas, manaña riki alcaldíataqa apanqañachu, así que asumiykullanqa teniente alcaldeñachik haykapi juramentaykun paqarin ima, paqarin feriado, seguramente. Miércoles punchawta juramentachkanqa nuevo alcalde rikaw, nuevo alcalde. Mana ni alcalde encargado niswanpas, sino un alcalde ima niswantaq. Chaypaq manifestakunantaq riki Jurado Nacional de Elecciones, Jurado Nacional de Elecciones autorizana mientras wiraqucha uchku wasipi tiyanankamaya nombrachaykuychik lluqsiramuspachik kaqlla kutiykunqa. Chaypis lluqsimuspa quizá manañapas kacharimunqakunachu, watarunqaku paqwaytapas. Chaymantaq empresario Álvaro Laura Nina, pay riki chay pagay munaq kasqa riki, ya chay obrachata quykuway, cuánto quieres, cuánto hay, cuánto vales. Chaymanta riki niykurun tayta fiscal adjunto provincial Luisa Maciel Conga Palomino de la Fiscalía Anticorrupción. ¿Qué tal kachkansi riki? Audios, kachkan tickets, kachkan boletas bancarias, nos prueba kachkan wawqillaykuna pallaykuna, mana kayqa riki yanqa rimaychu, ninmi ninmiwanchu, mana, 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 kaypiqa pruebawan. Chaqa nichkan kachkan audios, kachkan boletas, kachkan tickets bancarios, o chay voucher ya, voucher ninchik ñuqanchikqa, anchaya kachkan. Ima obrata chayta riki chay paganakusqaku chay Lorenzayuq Hanansayuq de Acos Vinchos chay obrata ya chaypi apakunan karqa servicio de agua de tecnificado, servicio de agua tecnificado de Lorenzayuq Hanansayuq. Chay obrata rijunakurqaku rikaw, hasta paganakurqakuraq wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantaq tukuchananchikpaq mamallay mama kay llaki willakuypas kay Acos Vinchospitaq hina kay Acos Vinchospitaq wawqillaykuna pallaykuna suwakunariki chay abigeos nispas dunchanchik rikaw paykunariki aparullanki kay comunidad de comunidad de Janobamba nisqanmanta kay Acos Vinchosmanta llapa vaca chanta riki huk ayllupata wawqichallay panichallay kimsa vacan huk turunsi kapullanman kasqa chaywan vidanta pasakun chay vacachakuna riki lichichata quq chay lichichata rantichaku kisuchakuta ruras chaywan riki vidanta pasakullaq kunansi mana kanchu tawatapuni aparun kimsa vaca huk toro wawqillaykuna pallaykuna chaysi riki llaki llaki kachkan kay ayllu wawqillaykuna pallaykuna mientras tanto kay ayllu riki mañakuchkan yanapakuyta kaywan ya riki yanapaykuna kanman riki porque chay abigeos nisqan riki ichapas hapiraysiswanchik maypi chaypika chay abigeokuna porque mana kayna runakunay kanku riki incluso kaqay número telefónico nisqantapas chaqchuykamunku ichallapas chay chaypi rikukullanki chay vacallayta willakaykamullaychik ya nispa riki nin huk partiñata nichkan riki yanapakuy colaboración donación porque vacachanta chawachakuspan kisuchata ruras kachipachata ruras chaywan vidanta pasaq. Kunanqa manaña kanñachu hinaptinqa imata rantichakuspañama kanqa chay colaboracionta mañakuchayta su número número churaykamunchik kaypi yapachaykusunchik más hatunchata yaw ahí está 90 49 21 85 2 a ver yapaykusunchik 90 49 21 85 2 kay ayllu riki wawqillaykuna pallaykuna mañakuchkan yanapakuyta. Llapan vacachanta apakapusqa. Bien wawqillaykuna pallaykuna con eso tukupayninman yaykuykullanchik tukupayninman yaykuykullanchik. Anki kachkarqa rimananchikpaq kay minería nisqanmanta, bueno. Kanqa tiempo masta kay mineriamanta rimananchikpaq. Ripukullani pasakullani wawqichallay panichallay. Ripuchakusaq pasachakusaqña. A ver, tenemos audiencia, ay, mínimo, mínimo. Políticamanta rimaykuta ripukunku. No les gusta la política. Bien, con eso aviachakusaqña, ripuchakusaqña, paqarin kutirikamuchkasun mas willakuykunata qhipirikuyus paqarin riki samana punchaw. Ah, kay noticiata kachkan, ya no es noticia, pero igual. Kaqllam kutiykusunchik Radio FM man, pero ina qarintachu kanqa, huk lawnintachu kanqa, yachasqachik kachkanqa, maynintapas chaynintapas wawqichallay, panichallay. Ah, porque huk radiowanpas parlarikachkanmi, porque pedido del pueblo llaqtataq mañakun Anki ima radiontapas lluqsimuyá extrañaruykikum llaqtapi nispa mañakunku. Hinaptinmi riki chay evaluaykuchkanchik chaypi hinaspa riki kutiykusunchik radioman riki, va a haber una sorpresa wawqillaykuna pallaykuna. Quizá paqarinmanta punipas qallaykusunchik, pero qhawasqachkachkan wawqillaykuna, manaraq publicidad directo riki, ya vamos a empezar por tal radio tal hora niswanchu. Pero mayqin radionta lluqsimuspapas tenemos horario 8 a 9 de la noche, chaymi horanchik wawqillaykuna pallaykuna. Aunque redes sociales ninta kaspapas igual, aunque ñuqa tardeamuchkani, llumpay tardón recuerdo, ya no estoy cumpliendo horario de 8 a 9, sino 9 a 10, ¿no? Prácticamente. Mil disculpas, wawqillaykuna pallaykuna, cualquier momento estamos retornando al FM. A FM Vinchos, a ver, uno de los radios, pues rogaremos que transmita nuestra programación. Porque a pedido de la población, a pedido de la población. A ver, muy pronto habrá más sorpresitas. Bien, ahora sí ya nos vamos, ya nos vamos. Kay número chan anotaykunkichikñachu, Acos Vincho wawqinchikkuna yanapaykunaykichikpaq. Ripuchakunchik. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Revista semanal Rimarininchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa.